TTAADC hapangni lua jimungbai taklaibai second Tipra Idol season 2 chengjaka tini khumulungni noai holnogo chengseremani pandao narayokrangi phaimanjak phaikya TTAADC ni samungchari phang adongokra Purnochandra Jamatia manjaka TTAADC ni chairman Jagdish Deborma EM Komal Koloi tai EM Suhel Deborma no khoboi MDC Ganesh Deborma song tini o chengsamani pandao ringina harjaka kwbangma batangei rokni bisingono Tipra Idol season 1 no kaplaingjak Rupesh Deborma tai kubuni tikijak rokno bahino tai bwskangono phunukjaka oskuti kaisa obahaike naithotok pandani bisingtwi tini Tipra Idol season 2 no chengi rekha naithotok pandani bisingtwi pandao koknarle rok sai khnarakha Tipra sarokni talent rokno bui huimang norok maya hanjakmang ukuluk khiklai tonmano yogrona bagino obahai Tipra Idol rok makarikha oboni bisingtwi chung chasamo manai tongo hnai charana yadong sikala tai thon rengni kini borom menang Suhel Deborma kinara tini narwayokona edisi hapangni samung taranai adong okra borom menang PC Jamatia kini EM Health Tribal Welfare borom menang Komal Koloi former Executive Member Chondro UP EDC hapangni Additional CEO Chini Muslimuddin Ahmed tai baki joto EDC hapangni officers rok aro tini kabangma special guest invitees judges Chini pressmen, my dear audience, students, guardians, Ragno Ang Paiklia, Kajani, Hamjamo, Tai Kolomong Yapari. Nami Tanya Mokong Usanai, Maya Mongsakri, Bomani, Bohogni, Asai Paipuru. Kebo silai romnai bo krai kebo amti samung khainai hinai asai thaino bo krai jotto namano prithibi sakao je bumani bahani phainai rok chun kok sanai rok toma kok sa English dasa Spanish dasa Chinese dasa Hindi dasa, Bangla dasa, kok borok dasa, haya. Joto nusung mano, kinto nono maya hune sikrinai rok togo. Mo sikrinai rok, prithibi sakao, bangsa kabang rok, chengkinite bono kirilia, joto nusung mano, amti hunise. Jeng aguk matang lainai.